E romane ali alfabeta pisija o Sejad Šerifi, e alfabeta isi la 32 bukve, hem odola tane: A. Akor. B. Pakro. C. Cucla. Č. Šerikli. Ć. Čher. D. Džahťa. Dž. Dučhel. E. Evro. F. Fistani. G. Gurumni. H. Her. I. Iv. J. Jajo. K. Kaš. K. Kam. L. Luludi. Lj. Lil. M. Maro. N. Nak. Nj. Njivo. O. Oblako. P. Purum. P. Phabaj. R. Roj. S. Sap. Š. Šošoj. T. Tover. Th. Thav. U. Udar. V. Voda. Z. Zebra. Ž. Žaba. Avdive amencar o Sejad Šerifi, hem ov ka vaćeri amenđe hari poviše andi ali alfabeta. Ov sasto, Dževdet. O alfabete kotar avera narodo isi len nava e bukvenđe, kala ko primer i englesko alfabeta hem i švedsko alfabeta, ABCD hem ABCD. Amen ki amari romani ali alfabeta nane amen nava e bukvenđe, nego i bukva vaćeraja la sar so šunđola. Jekh bukva tani jekh glaso. O bukve Ć, K, P, Th, Lj, Nj, Č, Đ, Š hem Ž tane posebna glasija ki romani čhib hem but često koristinena pe. Sar ko primer, jekh, enja, drakha, čher, thav, kham, lil, phral, phen, šel, šošoj, žindžiri, hem pana but avera. Amen keda vaćeraja o glasija Ć, K, P hem Th, na osetinaja len sose slična tane sar o glasija Ć, K, P hem T. Odolese o glasija Ć, K, P hem Th vičinaja len kovle bukve, a o glasija Ć, K, P hem T vičinaja len zorale bukve. Te šuna savi tani razlika hem kobor odola glasija važna tane ki romani čhib. Ćer, diso so disini pe, ćerea diso. Čher, than kaj so bešea. Nak, jekh delo kotar amaro telo, olea osetinaja i miriš. Nak, keda neko phirđa zalo tute. Čaj, tato pani so isi le ukus. Čhaj, terni džuvli. Znači, nane buti samo te dodajini pe i bukva H ko bukve Ć, K, P hem T, nego odola tane čače posebna glasija ki romani čhib. Amen na mangljam te crtinaja jekh nevo znako ko odola bukve, sose sa poviše hem poviše koristinaja kompjuterska programija te pisina. Ka ovel but popharo odola bukve neve znakoja te haljol o operativno sistemi sar ko primer Windows, Macintosh, Linux hem avera. Đeljam ko odova sistemi sar i bukva L so ćerđam. L plus J dobijam Lj. Ki romani arlisko čhib isi amen bukva Đ. Na leljam dž, sose D plus Ž ovela dž. O Roma na phenena Džemail, nego Džemail. O Roma na phenena Džemila, nego Džemila.